Konvensaun Nasoins Unidas kontra Korrupsaun halo avaliasaun ba implementasaun Estratéjia Nasionál Anti-Korrupsaun iha Timor-Leste. Komisaun Anti-Korrupsaun Timor-Leste hetan vizita husi nasaun rua, hanesan Marshall Islands no Bulgária, hodi halo revizaun kona-ba Konvensaun Nasoins Unidas kontra Korrupsaun ka UNCAC iha Timor-Leste, tanba Timor-Leste hanesan estadu UNCAC nian iha tinan 2012. Komisáriu Anti-Korrupsaun hateten eventu internasionál importante tebes, hodi hatudu ba mundu katak governu no povu Timor-Leste iha komitmentu boot ba luta koletivu atu prevene no kombate korrupsaun. Husi nasaun Bulgária ho Marshall Island ne'e. Tanba ita nu'udar estadu parte ne'e, ita iha obrigasaun atu fó resposta ba perguntas 200 resin ne'ebé maka husi nasaun rua be halo avaliasaun mai ita ne'e. Entaun, ita mós tenke preparadu atu fó resposta. Iha fatin hanesan, reprezentante lead anti-korrupsaun Hub for South Asia hateten, Timor-Leste hanesan nasaun joven ida ne'ebé hola parte mós iha UNCAC, maske hasoru dezafiu oioin. Ami iha onra atu iha ho ami-nia peritu sira husi Repúblika Illa Marshall no área globál, no mós ha'u-nia kolega sira husi UNITC, tantu pesoalmente no online. Ida-ne'e onra boot ida ba ami atu iha ne'e nu'udar parte ida husi siklu daruak. Ida-ne'e maka Konvensaun Nasoins Unidas nian kona-ba prosesu revizaun intergovernamentál kontra korrupsaun maka instrumentu anti-korrupsaun ne'ebé legalmente vinkulativu úniku. Ida-ne'e inovadór tanba iha estadu partisipante atus ba atus iha tinan 1991. Mais ou menus maka ida husi estadu sira-ne'e no asina duni iha tinan 2003, bainhira ita-boot nu'udar nasaun independente foun, no depois ita-boot ratifika ida-ne'e iha tinan 2008, kompromisu ne'ebé ita-boot hatudu ona, hatudu ho klaru iha sala ida-ne'e ohin. No ami agradese ba ita-boot nia dalan ne'ebé ita-boot hakbesik ba ida-ne'e. What are the laws, policies, the institutions? Rekorda fali katak Timor-Leste nu'udar estadu parte ba UNCAC iha tinan 2012, no hahú implementa UNCAC ne'ebé foka liu ba polítika lejizlativa sira relasiona ho kriminalizasaun lei no mós prátika di'ak hodi kombate korrupsaun. Iha tinan 2012 mós, governu Timor-Leste lansa kampaña edukasaun sívika permanente ida hodi hasa'e konsiénsia kona-ba prevene no kombate korrupsaun. José Mendes, Jacinto Fuca, GMN.